Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao, ta ƀuh lĕ tui phung roh Yuan anai lĕ lu kơ tơlơi ñu ngă ƀuăn krơ̆ng hăng arăng, ñu ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi geh găl hăng tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu đom mơnuih mơ̆ng kơpul mă bruă, ñu yap nhập siêu. Anŭn Jrai, tơlơi Jrai lĕ nhập siêu tức là prăk, tơlơi ñu găn nao rai, ñu ƀu hmâo truh jia ôh. Tơlơi đom anŭn lĕ arăng brơi kơ ñu đom, arăng pơmĭn kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă lĕ jing thâo brơi kơ lĕ, samơ̆ tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu lợi dụng arăng đôč. Anŭn yơh Mi không, ñu iâu Mi, ñu iâu không công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường, iâu thương hội. Thương hội lĕ thị trường hiư̆m pă, anŭn tơlơi anai mơi mơdah, tơlơi yet lĕ, mơtam mơtam brơi ană ƀuôn sang ta sem lăng. Hiư̆m pă arăng dưm kơ Yuan anai. Anŭn anai mơi mă mơ̆ng đài VOA hăng RFI, kơ tơlơi mơdah, tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi nền kinh tế thị trường anai. Yua hơget Mi ƀu tŭ ôh. Mi hmâo dưm laih, mơ̆ng anŭn hlâo dih lĕ, phrâo rơjuh hlâo tơ mơ̆ kơmơi mơdah đĭ. Jing tơlơi anai lĕ, jing ñu soh tơlơi phiăn mơ̆ng tơpul ƀuôn hgŭm, mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ tơpul čar EU. Tui ta ƀuh, abih bang bruă hơdră, biă mă arăng kiăng biă mă yơh, kơ ñu mŭt, laih thâo sĭ mlĕ tơlơi mŭt tơma mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kiăng đĭ pơyar brơi lŏn čar Việt Nam. Laih tơma anŭn lu čar kiăng nao mŭt, hui ƀơ̆ng lŏn čar Việt Nam. Anŭn yua hơget sui thun laih arăng dŏ pơtaih hrơi nanao, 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 arăng kiăng Việt Nam ñu mŭt. Laih dŏ arăng ñu mŭt tơma tuh mơnơ̆ng mơnuă tơ ñu. Lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ lŏn čar Đêga, ta ñĕt Đêga, ta kâo ñu iâu cao nguyên trung phần ta lĕ, mdrŏng mă. Msơi ta lu mơ̆n anai. Laih kuăng lu mơ̆n anai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mah hmâo mơ̆n anai. Ia jâo hmâo mơ̆n anai. Lu đá quý djăp yôm soh. Samơ̆ Việt Nam anai lĕ ñu ƀu thực thi ôh kơ bruă kơ tơlơi vấn đề kơ ñu yap luật thương mại. Luật thương mại hơget ñu kém, mrô sa luật thương mại ñu hmâo quyền con người. Laih dơ̆ng quyền thông tin báo chí anai, laih dơ̆ng quyền bình đẳng, laih dơ̆ng quyền kơ tơlơi công nhân, laih quyền kơ tôn giáo. Ñu hmâo sapăn črăn. Samơ̆ Việt Nam kơnơ̆ng ñu hiăp hứa hẹn lời khơi đôč, ƀu hmâo thực thi kiăng tơlơi phiăn kơ arăng mơ̆ng tăn ôh. Anŭn kơmơi hlâo kiăng mơdah, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi sem lăng tơlơi arăng hmâo laĭ kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi Mi không công nhận ñu iâu Việt Nam là nền kinh tế thị trường, ñu iâu thương hội. Anŭn ta ƀuh mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video anŭn. Đầu tiên, về việc Mỹ từ chối công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường, chúng ta cần phải quay trở lại với khoảng thời gian khoảng 3 tháng trước. Ngày mùng 8 tháng 5 năm 2024, Bộ Thương mại Mỹ đã tổ chức một phiên điều trần tại Washington để thảo luận và đánh giá về việc Việt Nam có phù hợp với định nghĩa của Mỹ về một quốc gia có nền kinh tế thị trường hay không. Dự kiến là vào tháng 7 năm nay, vấn đề này sẽ có quyết định cuối cùng. Theo quy định của Mỹ. Anŭn yơh ta ƀuh laih, tơlơi blan 7, laih blan 5 arăng pơñen mơ̆n, truh blan 7 arăng pơñen, arăng kiăng pơmŭt, samơ̆ ñu ƀu dưi pơmŭt ôh. Yua hơget lĕ? Yua dah abih bang bruă mơ̆ng tơpul hội đồng kơ ñu, laih dơ̆ng ñu ƀu thâo mŭt ôh, ñu msĕ tơlơi hă, ñu dŏ ƀơi ngã ba. Anŭn Trung Quốc ñu kiăng nao mơ̆n kơ Đảng Cộng sản ñu, kơ Đảng Cộng hòa ñu kiăng nao mơ̆n, čar, Đảng Dân chủ kơ Mỹ ñu kiăng hmâo đa đảng kiăng nao mơ̆n. Yua anŭn trong nội bộ kơ đảng kơ ñu lĕ ră anai lĕ ñu băn khoăn kơ mă, Yuan Jrai ta lĕ ñu dŏ pơđing. Pơdah ñu tui Mi, tui hơdră ta ƀuh lĕ tơlơi pơphiăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản tui Mi lĕ ñu luč đảng còn nước. Pơdah ñu tui Trung Quốc hiư̆m pă, tui Đảng Trung Quốc lĕ, Đảng Cộng sản. Ñu luč nước còn đảng. Anŭn hơnai ƀơi ñu kiăng ruah kiăng quyền lợi kơ ñu. Anŭn anai ñu iâu chiến lược chính trị, tơlơi anai ñu phải chọn. Ană ƀuôn sang sa, ană ƀuôn sang ñu djai, dua ană ƀuôn sang ñu luč. Dua ană djai sa luč. Tơdah ñu tui Mi, hiư̆m pă, lŏn ala ñu dŏ đĭ piar. Pơdah ñu tui Trung Quốc luč đảng, mất nước. Anŭn đảng ñu thâo yua mơ̆n. Pơdah thâo yua đảng ñu anŭn ñu hmâo liên minh, đồng minh, ñu tui chống Mỹ. Samơ̆ mơ̆ng thế giới anai ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi chống Mỹ. Anai yơh. Tui tơ ñu ta ƀuh lĕ năm thun 75 chống Pháp chống Mỹ ñu chiến thắng ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ mơ̆ ră anai ñu rơkâo prăk Mỹ tơ mơ̆. Laih tơ ngă tơngan mă tơngan Mỹ tơ mơ̆. Thậm chí mơi Mỹ nao pơ ñu mơ̆ kiăng djru. Sa yơ̆ng kơ bruă anai, sa yơ̆ng kơ bruă adih, pơđĭ bruă anai, pơđĭ bruă adih, ih ƀuh mơ̆ wa. Tơlơi anŭn ta ƀuh ñu, ling hlang ñu ƀu dưi ngă ôh, či ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu anŭn ñu dŏ tơngah lian đôč. Anŭn ană ƀôn sang Dêga ta lĕ lĕ. Yua hơget Việt Nam anai ñu ƀu huĭ kơ Mỹ, ƀu djơ̆ ñu ƀu huĭ ôh, ñu huĭ. Ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi pơphao kơtŏk, ñu ƀu huĭ kơ tơlơi djai, ñu huĭ kơ tơlơi rơpa tian ñu. Ñu huĭ ñu tơhmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai ñu huĭ. Yua anŭn hơnai ñu tŭ đih. Ih ñu lĕ Trung Quốc kiăng ƀơ̆ng mơ̆. Mỹ kiăng ƀơ̆ng mơ̆, Nga ñu kiăng mŭt mơ̆, ñu mŭt pơbih ñu kiăng. Samơ̆ luật Mỹ lĕ, ih hãy chọn một người nào đó thôi. Một ih bỏ Trung Quốc, hai ih theo Mỹ. Một ih bỏ Mỹ, hai là ih theo Trung Quốc. Anŭn kah arăng tui jum kơ ñu. Anai arăng brơi cơ hội tơ ñu, ih ƀuh mơ̆, lăm lơ 8 hlâo adih. Blan 7 hlâo adih. Ñu či họp kơ bruă ñu iâu vấn đề kơ người, ñu iâu người dân bản địa. Anai ka hmâo trả lời, anai ñu iâu trả lời kơ arăng vòng vo. Ñu pơhiăp lĕ arăng či dar đôč, ƀu hmâo chính xác ôh, điểm cốt ôh či. Tơlơi anŭn ƀing ñu tŭ rŭng ră anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă dơ̆ng tơlơi čun, ñu iâu Mỹ không công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường, thương hội này. Có sáu tiêu chí để xem xét một nền kinh tế có phải là thị trường hay không, gồm có mức độ chuyển đổi của đồng tiền, đàm phán tiền lương, tiền công giữa người lao động và người sử dụng lao động, mức độ đầu tư nước ngoài vào các hoạt động kinh tế, vấn đề sở hữu nhà nước, sở hữu tư nhân, mức độ kiểm soát của chính phủ với một số nguồn lực và giá cả, và cuối cùng là một số yếu tố khác. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi yơh lĕ anai. Sáu tiêu chí ñu lĕ để xem xét nền kinh tế thị trường hay không. Hmâo klâo črăn, hmâo năm črăn. Črăn sa kơ ta ƀuh mức độ ñu chuyển đổi, ñu iâu của đồng tiền. Hai, đàm phán tiền lương, tiền công giữa người lao động và người tự xưng lao động. Klâo ñu lĕ mức độ đầu tư nước ngoài vào các hoạt động kinh tế. Pă dơ̆ng ñu lĕ găt vấn đề sở hữu nhà nước, sở hữu ñu iâu nhân dân. Năm, rơma lĕ ñu lĕ mức độ kiểm soát của chính phủ một số nguồn lực và giá cả. Sáu, iâu các yếu tố khác. Ih ƀuh. Năm črăn anai lĕ Việt Nam tui kơ ƀuh lĕ ră anai lĕ ƀu dưi ngă ôh. Năm yếu tố anai yơh. Năm črăn anai lĕ ñu ƀu dưi ngă mơ̆ng anŭn ih ƀuh. Lĕ prăk ñu ƀu dưi kuan anai mơ̆n anai. Mơ̆ng mơ̆ng sa ih ƀuh mơ̆. Ñu iâu anai mức độ ñu chuyển đổi con người, chuyển đổi đồng tiền. Đồng tiền lĕ ñu mơ̆ tơ ñu, pô mă anai ñu pleh pô adih, mă anai pleh pô adih, chuyển đổi đồng tiền. Tui tal dua ta ih ƀuh. Hiư̆m pă, đàm phán tiền lương. Tiền lương đàm phán mơ̆ tui tơm tiền lương lĕ mă, ƀu djơ̆ mă kiăng tơ yơh jơk ôh, ñu mă kiăng tơ hrơi. Đàm phán tui ngă công nhân lĕ. Mơ̆ tui ñu hrơi lĕ 200.000 mă bruă. Samơ̆ ñu đàm phán tơ kiăng tơ ñu hmâo či čot, tơ ñu ƀơ̆ng tơ ñu lĕ jing công nhân hơnai lĕ mơ̆ tui ñu tui 180. Čang kơ mơ̆ tui anŭn. Pơ mơ̆ng 180 anŭn lĕ. Pơ 20 pĕnh biă. Ƀuh ñu či čot tơ ñu yơh. Yua anŭn trước tiên lĕ tơlơi ană ƀôn sang anŭn mơ̆ thiệt hại anai yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh ñu ƀu găl ôh, tơlơi kơ tơlơi nền kinh tế thị trường ñu anai lĕ ană ƀôn sang ñu ƀu djơ̆ họp hăng čar ôh. Arăng brơi ñu, ñu iâu sáu tiêu chí anai. Brơi ñu pơdah, sa ñu ƀu hmâo pơdah brơi arăng ôh. Anai brơi sem lăng tơbiă mơ̆n anai. Xin lưu ý, đây là tiêu chí riêng của nước Mỹ, không áp dụng cho tất cả các quốc gia khác. Ƀu yơh. Anŭn tiêu chí Mỹ ñu lĕ dưi ngă, samơ̆ Việt Nam ñu ka ƀu dưi ngă ôh sáu tiêu chí anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing ah, ih sem ƀuh laih, kơ tơlơi yet lĕ. Mỹ không công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường, ñu iâu thương hội. Yua kơ ñu lĕ nền kinh tế thị trường và thương hội, thương hội tức là thương hội. Ñu hmâo tơpul lu mŭt tơlơi mŭt tơma, laih dơ̆ng lu mơnuih kiăng djru čar ñu anŭn đầu tư ƀôdah iam mơñum, ƀôdah đầu tư mah, đầu tư kơ tơlơi sum ao čut, tơlơi dih yơh, ñu mă, ñu mŭt công ty anai mă mơ̆ng anŭn yơh, tui sut djăp čar pơkŏn. Tơ anŭn ñu yap lĕ thương hội. Thương hội hiư̆m pôl abih bang bruă ñu hmâo tơpul hội đồng. Nền kinh tế thị trường hiư̆m pă, thị trường ih dưi nhập bất cứ nước ƀơi ih dưi mŭt. Dram gơnam ih rai jum abih. Samơ̆ sáu tiêu chí anai lĕ ră anai nước Mỹ lĕ nêu lên kơ cộng sản ñu ƀu dưi ngă ôh či. Anŭn kâo mơ̆n čih tơlơi leh, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơ̆ng dơ̆ng dah, brơi sem lăng dơ̆ng, mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, tơ ih ƀuh leh, kơ mơi dah, đung tơlơi ră leh anai, rah ngah hĭ, kơ anai Yuan, ƀu dưi mŭt ôh, mơ̆ng tơpul ƀun gum, bơni ƀă.